trucos con este cipo. Van a colocar sus dedos así para ese truco. Ay. Esperen. Déjenme acomodar esto. Lo van a poner así. Que esta cosita quede atrás de este dedo. Sostienen así. Ah, se me cayó. Ok. Cerrarlo nuevamente. Ok, ya lo agarré. Ahí sale. Una vuelta, prendemos, cerramos. El otro truco es abrirlo así, dar una vuelta, lo abren, dar otra vuelta, hacen así, y así, luego así. Ya. Lo abren, giran, otra vuelta, agarran, dan otra vuelta, acá, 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 acá y ahí, cierran. ¡Vamos, Ochoa! Ok. Ahora vamos a hacer todos los trucos que les enseñé. Ok, primer truco. Dicen, ay, no quiero que vean mi cara. Ok, primer truco, les dije ya. Lo abrimos fácil. Recuerden, lo avientan hacia acá y jalan así. En total sería el truco así. El otro, el que les dije, listo. Esta marca es buena para supervivencia porque esto, si lo abren abajo trae algodón bañado en gasolina. El segundo truco que les dije era abrir, se lo pasan aquí, una vuelta, otra, giran, dan esto, giran, avientan, agarran, prenden, cierran. Ya me estoy quemando con esto. Bueno, este es el cipo. Recuerden, lo compré en H-E-B. En H-E-B lo compré. Es donde está Cinemex. Está Cinemex. Luego está Innova. Y a un lado de Innova Sport, o sea, del Innova Sport del grande, hay una tienda que se llama City Pop. City Pop.
o algo pop así. Bueno, dice pop y venden peluches y todo eso. Está la caja y a tu derecha están los hipo. Las mechitas te valen 30 pesos. Te valen 30 pesos. El líquido, o sea, la gasolina te vale 80 pesos. Y el hipo 140. Y hay de varios tipos, no solo de los Beatles. Hay de Thanos, hay de Deadpool, hay de otakus, hay de Naruto, de Batman y así. Bueno, eso es todo por hoy. Suscríbanse y denle like. Chao.